Hola amiguitos, hoy voy a contaros el cuento La carrera anual de los animales del bosque. Era un hermoso día soleado en el bosque brillante y todos los animales estaban emocionados porque se acercaba la gran carrera anual. Cada año los animales se reunían para demostrar su velocidad y habilidades. Este año los competidores eran el ciervo Dani, la conejita Luna, la rana Rita, el ratón Valentín y la tortuga Tula. Tula era conocida por ser lenta, pero tenía un gran corazón y una gran fuerza de voluntad. Mientras se apuntaba a la carrera, sus amigos la conejita Luna y el ciervo Dani se acercaron a ella. ¿Estás segura de que quieres participar, Tula?, preguntó Luna riendo suavemente. No hay forma de que puedas ganar. Claro que sí, respondió Tula con una sonrisa. No se trata solo de ganar, sino de dar lo mejor de mí y disfrutar de la carrera. Dani, el ciervo, asintió. Tienes razón, Tula, lo importante es participar y divertirse. Pero recuerda, la velocidad cuenta mucho en una carrera. Cuando se quedó sola, Tula se dijo a sí misma: quizá no debiera participar. Los otros animales son más rápidos y ágiles que yo. Pero el sabio búho don Carmelo, juez de la carrera, que estaba observando a Tula, se acercó a ella y le preguntó con su voz profunda y serena: ¿por qué no crees en ti? Porque soy lenta, respondió Tula. La velocidad no lo es todo, dijo don Carmelo. Lo que importa es el esfuerzo y la constancia. Si te esfuerzas y no te rindes, puedes sorprenderte de lo que puedes lograr. La tortuga Tula miró al búho don Carmelo y le dijo: ¿de verdad cree que puedo conseguirlo? Por supuesto, respondió el búho, pero necesitarás entrenar todos los días. Decidida a intentarlo, Tula comenzó a entrenar a diario. Cada mañana se levantaba temprano para practicar, estiraba sus patas y recorría distancias cada vez un poco más largas. Aunque al principio se sentía cansada y con agujetas, poco a poco comenzó a notar que podía avanzar más rápido. Un día, mientras entrenaba, Tula se puso muy contenta. Hoy me siento más ágil y camino más rápido. Estoy mejorando. Y así, día a día, la tortuga Tula siguió entrenando diariamente, más animada y con mayor confianza. El día de la carrera llegó y todos los animales se reunieron en el claro del bosque para verla. El ciervo Dani, la conejita Luna, la rana Rita, el ratón Valentín y la tortuga Tula estaban listos para competir, y mientras se alineaban en la línea de salida, Tula se sintió un poco nerviosa, pero recordó las palabras del búho don Carmelo. Se tranquilizó y se dijo a sí misma: sí, hoy es un gran día, voy a pasarlo bien y voy a hacerlo lo mejor que pueda. Don Carmelo se posó en una rama y dijo:
Bienvenidos a la gran carrera anual del bosque. Recordad, lo más importante es esforzarse y disfrutar. A la cuenta de 3 y cuando suene el silbato, comenzamos. 1, 2, 3, gritó el búho. Luego hizo sonar el silbato y todos los animales salieron disparados. La conejita Luna y el ratón Valentín echaron a correr rápidamente. El ciervo Dani galopaba con gracia. La rana Rita avanzaba dando grandes saltos. Y la tortuga Tula, aunque lenta, comenzó a avanzar con paso firme. Tula se dijo en voz baja mientras movía sus patas con esfuerzo. ¡Yupi! Estoy en la carrera y no me detendré hasta que llegue a la meta. El ciervo Dani y la conejita Luna tomaron la delantera. Les seguían el ratón Valentín, la rana Rita y en último lugar iba la tortuga Tula, mientras avanzaba con su paso constante. Al llegar a un trecho del camino, la conejita Luna vio que había un hermoso campo de flores a su derecha. «¡Mira esas flores!», dijo Luna. «Voy a detenerme un momento para olerlas». «¡No te detengas!», gritó el ciervo Dani. «La carrera es más importante». Pero Luna, emocionada, se desvió hacia las flores. Mientras tanto, Tula continuó avanzando sin distraerse. Más adelante, el ciervo Dani se sintió cansado y decidió descansar un momento bajo un árbol. «Solo un pequeño descanso», se dijo a sí mismo. «No tardaré mucho». Tula, por su parte, seguía avanzando con su paso firme y constante. Mientras pasaba junto a Dani, lo vio recostado bajo el árbol y le dijo: «Hola, Dani, ¿no deberías seguir corriendo?». Dani sonrió un poco avergonzado. «Solo necesito un momento. Estoy seguro de que puedo alcanzarte después». Tula saludó y continuó su camino. Mientras tanto, Luna disfrutaba de las flores, pensando que tenía tiempo de sobra para ganar. «¡Qué hermosas son!», decía mientras olfateaba cada una. «Esto es mucho más divertido que correr». Por su parte, la rana Rita vio a un lado del camino un charco brillante. Sin pensarlo mucho, decidió abandonar la carrera y saltó feliz a la charca. «¡Oh, este es un lugar divertido para saltar, jugar y refrescarme después de tanto esfuerzo! Ya no me interesa más seguir corriendo», dijo a la vez que se tumbaba, todo lo larga que era, encima de una hoja de nenúfar. Mientras, la conejita Luna disfrutaba con las flores. El ciervo Dani descansaba bajo un árbol y la rana Rita se refrescaba en el charco. Y Tula seguía avanzando paso a paso sin detenerse. Ahora solo quedaban compitiendo ella y el ratón Valentín. El sendero giró a la izquierda y entonces el ratón Valentín vio a su amiga, la ardilla Nuez Moscada, que llevaba una cesta llena de semillas y frutas que había estado recolectando. «Hola, Nuez Moscada», le dijo Valentín a la ardilla. «¿No has ido a ver la carrera?».
No, querido amigo, contestó Nuez Moscada a Valentín. He preferido quedarme recogiendo semillas y frutas para prepararme un buen festín y llenar mi despensa. Pareces cansado y hambriento. ¿Quieres comer conmigo? Valentín contestó. Acepto tu invitación encantado. Me quedo a comer contigo, amiga. Ya corrí bastante por hoy. Y así fue como el ratón Valentín y la rana Rita abandonaron definitivamente la carrera. Poco después, Luna, la conejita, se dio cuenta de que había pasado más tiempo de que pensaba oliendo y jugando con las flores. ¡Oh, no!, exclamó mirando hacia la línea de meta. «¡Debo volver a la carrera!». Corrió rápidamente, pero se dio cuenta de que Dani el ciervo también había perdido tiempo descansando. Los dos comenzaron a correr, pero a Tula le quedaban unos pocos metros para llegar a la meta. «¡Vamos, Dani!», gritó Luna. «No podemos dejar que Tula nos gane». Finalmente, Tula llegó a un pequeño puente que cruzaba un arroyo y pensó, sin bajar el ritmo ni distraerse: «¡Qué paisaje tan bonito! ¡Cómo estoy disfrutando la carrera!». Luna y Dani corrieron con todas sus fuerzas, pero para cuando llegaron al puente, Tula ya estaba cruzando la línea de meta. «¡Lo logré!», gritó Tula llena de alegría. «¡He terminado la carrera!». Después de Tula, Dani, el ciervo, cruzó la meta y por último lo hizo la conejita Luna. Todos los animales estaban aún sorprendidos de que la tortuga fuera la campeona. «¡Increíble, Tula!», exclamó Luna con los ojos muy abiertos. «No puedo creer que hayas ganado». El ciervo Dani, aún recuperándose del esfuerzo, sonrió y dijo: «¡Felicidades, Tula! Nunca pensé que lo lograrías». Tula, con una gran sonrisa en su rostro, respondió: «Gracias, amigos. No se trata solo de ganar. Lo importante fue que me esforcé y me mantuve concentrada en conseguir llegar a la meta sin distraerme ni rendirme a pesar de las dificultades». Luna se sintió un poco avergonzada. «Tienes razón, Tula. Me dejé llevar por las flores y perdí de vista lo que realmente importaba». Dani añadió: «Y yo me confié demasiado. Pensé que podría descansar un momento y aún así alcanzarte», admitió el ciervo. «Pero aprendí que nada debe apartarnos de lo que queremos conseguir y que ser constante es muy importante». El búho sabio, don Carmelo, que había estado observando y escuchado todo desde su rama, aplaudió con sus alas. «¡Bravo, Tula! Has demostrado que el esfuerzo y la constancia son más importantes que la velocidad. Sí, y también que cuando trabajamos con alegría y con ganas, hacemos que nuestros sueños se vuelvan realidad mientras nos divertimos», añadió Tula. Por último, don Carmelo
sonrió y dijo: «Recuerden, amigos, que cada uno tiene su propio ritmo. Lo importante es dar lo mejor de uno mismo y disfrutar con lo que uno hace». Así, los 3 amigos se unieron con los demás animales que fueron a ver la carrera para hacer una gran fiesta, en la que todos, a su manera, fueron vencedores por las valiosas lecciones que aprendieron. Con un toque de magia y esperando que te haya gustado, este cuento se ha acabado. Con cariño, la estrella azul.